ុនអ្នកបន្តវេនសិស្សថ្នាក់ទី12ទូទាំងប្រទេសរដូវកាលទី3ឆ្នាំ2020សូមអញ្ជើញអូនប្អូនយុវជនសិស្សថ្នាក់ទី12ចូលរួមប្រកួតប្រជែងសមត្ថភាពលើវិញ្ញាសាប្រឡងជ្រើសរើសសិស្សពូកែថ្នាក់ទី12ទូទាំងប្រទេសវិញ្ញាសាជជែកដេញដោលជាសាធារណៈជាភាសាខ្មែរនិងវិញ្ញាសាជជែកដេញដោលជាសាធារណៈជាភាសាអង់គ្លេសដែលមានផ្សាយផ្ទាល់ពីថ្ងៃច័ន្ទដល់ថ្ងៃព្រហស្បតិ៍ចាប់ពីម៉ោង 12:30 នាទីដល់ម៉ោង 1:30 នាទីរសៀលក្នុង Facebook Page អ្នកបន្តវេនរង្វាន់ធំសម្រាប់ម្ចាស់ជ័យលាភីទាំងអស់រួមមានម៉ូតូកុំព្យូទ័រនិងអាហារូបករណ៍ស្មើនឹងទឹកប្រាក់ជាង158លានរៀលដាក់ពាក្យចូលរួមប្រកួតប្រជែងឥឡូវនេះតាមទូរស័ព្ទលេខ023ការ៉េ6555 086-608-889 011-643-036កម្មវិធីនេះសហការរៀបចំដោយវិទ្យាស្ថាន CEO និង CEO Master Club ឧបត្ថម្ភធំដោយធនាគារឯកទេស Aeon Cambodia PLC សហការឧបត្ថម្ភដោយធនាគារអភិវឌ្ឍជនបទក្រុមហ៊ុន Campaign ស្នាមពណ៌ជាតិចាជំរាបសួរខ្ញុំឈ្មោះហំនីវ៉ាន់គឺជាសិស្សដែលមកពីវិទ្យាល័យជាសៀមសាមគ្គីសួស្ដីអ្នកខ្ញុំឈ្មោះហេងជិងធៀងខ្ញុំរៀននៅថ្នាក់ទី 12A នៃវិទ្យាល័យហ៊ុនសែនស្អាតអូនឈ្មោះសំចន្ទ្រាហើយអូនមកពីវិទ្យាល័យបាក់ទុកយើងណាជំរាបសួរខ្ញុំមកឈ្មោះច័ន្ទសេងថៃជាសិស្សនៅទី 12K1 នៃសាលាបេតិអន្តរជាតិទី5សាខាច្បាប់អំពើខ្ញុំគិតថាកម្មវិធីអ្នកបន្តវេនគឺជាកម្មវិធីមួយដែលល្អសម្រាប់ចំនួនសិស្សថ្នាក់ទី 12 ដែលកំពុងតែសិក្សានាពេលបច្ចុប្បន្នដែលបង្ហាញឲ្យយើងបញ្ចេញនូវទេពកោសល្យដែលយើងមាននិងទេពកោសល្យនៃការសិក្សារៀនសូត្ររបស់យើងផងដែរហើយខ្ញុំគិតថាចំពោះកម្មវិធីនេះផ្ទាល់គឺពិតជាមានឱកាសខ្លាំងណាស់ផ្ដល់ជាពិសេសសិស្សទី 12 ទាំងអស់ដើម្បីបង្ហាញនូវសមត្ថភាពដែលខ្លួនដែរបានបង្ហាញពីមុនមកហើយធ្វើឲ្យយើងនឹងហ៊ានថាមានសមត្ថភាពមួយក្នុងការប្រកួតប្រជែងជាមួយនឹងដៃគូរបស់យើងជាច្រើនទៀតដោយសារតែអ្នកខ្ញុំចង់បញ្ចេញសមត្ថភាពមួយរបស់អ្នកខ្ញុំដែលអ្នកខ្ញុំមាននៅទៅកាន់គណៈកម្មការដើម្បីវិនិច្ឆ័យហើយដើម្បីស្វែងរកសមត្ថភាពរបស់ខ្លួនឯងថាខ្លួនឯងមានសមត្ថភាពប៉ុណ្ណាហើយធ្វើឲ្យអ្នកខ្ញុំបានទទួលបទពិសោធន៍ជាច្រើននៅក្នុងការប្រឡងមួយនេះខ្ញុំសូមណែនាំបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលថ្នាក់ទី12ហ្នឹងបើសិនជាដឹងខ្លួនឯងថាមានសមត្ថភាពឬចង់បង្ហាញពីសមត្ថភាពអ្វីមួយសូមអញ្ជើញចុះឈ្មោះក្នុងកម្មវិធីអ្នកបន្តវេនដើម្បីមានឱកាសបង្ហាញពីសមត្ថភាពរបស់អ្នកមិនថាជាសិស្សពូកែកំណត់វិជ្ជាអីចឹងទៅឬក៏និយាយទិញដល់ជាភាសាអង់គ្លេសឬខ្មែរសូមបង្ហាញពីសមត្ថភាពបងប្អូនទាំងអស់គ្នាជាមួយនឹងកម្មវិធីម្នាក់បន្តវេនទេជាតិមួយខ្លាំងគឺអាស្រ័យទាំងស្រុងលើធនធានមនុស្សខ្លាំងដើម្បីចូលរួមកសាងគុណភាពធនធានមនុស្សកម្ពុជាឲ្យកាន់តែខ្លាំងវិទ្យាស្ថាន CEO សូមទទួលស្វាគមន៍សិស្សនិស្សិតមកទទួលការបណ្ដុះបណ្ដាលនៅវិទ្យាស្ថាន CEO ថ្នាក់បរិញ្ញាបត្រគ្រប់គ្រងពាណិជ្ជកម្មអន្តរជាតិសិស្សនិស្សិតដែលមកសិក្សានៅវិទ្យាស្ថាន CEO នឹងទទួលបានការបំពេញឲ្យខ្លាំងជាបុគ្គលិកពូកែអ្នកដឹកនាំពូកែអ្នករកស៊ីពូកែការរកឃើញទេពកោសល្យជោគជ័យពីកំណើតតាមរយៈបច្ចេកវិទ្យាខួរក្បាលលំដាប់ពិភពលោក Brain Scan ការរៀនអនុវត្តជាក់ស្ដែងនឹងទទួលបានជំនាញពិតប្រាកដ 100% ការបំពេញដោយអ្នកជោគជ័យក្នុងអាជីពនិងអាជីវកម្មពិតប្រាកដការសិក្សាបន្ថែមលើជំនាញភាសាចិនភាសាអង់គ្លេសជំនាញកុំព្យូទ័រជំនាញទំនាក់ទំនងនិងជំនាញនិយាយជាសាធារណៈការធានាការងារធ្វើបន្ទាប់ពីបញ្ចប់ការសិក្សានៅពេលបញ្ចប់ការសិក្សានៅវិទ្យាស្ថាន CEO និស្សិតនឹងទទួលបានជំនាញច្បាស់លាស់អាចធ្វើការក្នុងតួនាទីជាអ្នកដឹកនាំនិងទទួលបានប្រាក់ចំណូលខ្ពស់ជាមួយវិទ្យាស្ថាន CEO យើងរួមគ្នាកសាងធនធានមនុស្សកម្ពុជាឲ្យកាន់តែខ្លាំងលើឆាកជាតិនិងឆាកអន្តរជាតិព័ត៌មានបន្ថែមសូមតាក់ទងទូរស័ព្ទលេខ023ការ៉េ6555 023ការ៉េ6999វិទ្យាស្ថាន CEO ខ្ល้ายជាបុគ្គលិកពូកែអ្នកដឹកនាំពូកែអ្នករកស៊ីពូកែThank you.
tăng bìa bụng mặt đai rồi bao dương trai than tớ. Trong tay từ tù ban sẽ kể đây sẽ lại đọc bị bông bro. Quát cho nhạc mơ thai trong trình nịch. Mình tham yên hưởng ở vầy cát láng. Quát khai cho nhạc tùm nộp bùm rộng khăn ông khu xa. Đang khuôn nơi khám mênh. Quát thờ bật quát tha. Bà ôn xảy quát từ tù ban ca sẵn xa cực trông cho rồi. Từ tù ban nở về vầy để nhạc đất tây miên. Đăng bật quát tha bà ôn xảy bọc quát. Chúc chê nạc nông chì vật. Ốc con là tay này thôi chỉ bông ra lỡ. Nâng chạy đáy khu đó lỡ không chịu vật khá nhông. Mà sáng biện đáy lỡ, thầm yên cú priệp. Mày có mình liền thắm thật nọp mà extra thầm mấy khẩn tịch cả bia biên bảo sớt thật hiệp. Nó vô ngài. Chẳng lưu khẩn cả bàn. Lưu là món cả bàn. Khám phèn thắm bó chìa. Nó một chút đời vì chiếc thàn CEO bóng vật ní sách ai khai chìa bộ lắc phụ kế nẹ đực nôm phụ kế nẹ ở đọc si phụ kế nâng khai khuôn chìa nẹ miền thang ngay nà cột CEO Master Club bóng vật mà cha chìa vật cắm ai khai chìa nẹ đực nôm thủ rực cách cầm phùl Thổ nia kia ai kê tế Eon Cambodia PLC xà mạnh rô ha ngay sruol Thổ nia kia áp hì vọt chôn nằm bọt đàm bày kạ sẽ có nâng áp hì vọt sẽ tự cách xong cùng กรมหนทนำปัวจีดแคมเปญจีจุมเรดำใบสาวพอนเพียบจะส่งสมาคมการกรรมวิธีเนี่ยบรรโตเว้นจำพวกกรรมวิธีไลโชปิเซ่หากจิตตุเตอร์โดยได้เจอสนิทกับจุนดังไฮทากรรมวิธีไลโชรอเลิกระบบกรรมวิธีเนี่ยบรรโตเว้นกูตั้งแต่ใจอมเล่นในจำในดังไม่เชื่อเซ็คือช่วยดอสไลปัญญาฮาระบบองค์พลตีดอกปีตายมาดองโดยฉะนั้นนักน้องไงนี่ยื่นของมีนในประเทศบัตรไม่เตียนไหนกูประเทศนับบัตรระบายเยอะในทางนี้คือแต่ต้นถนนกับห่อระบายปอนปอนตีดับปีได้กวาดตายแต่เมื่อรุมลองให้ไปคลักกวาดเชิญหนังจับอารมณ์เมื่อเนื้อกับห่อต่างอ่านลงไทม์ติดแล้วฉะนั้นนักน้องทั้งไงนี่ได้โดยแต่เสนอชนดังไฮท่ายื่นตายแต่เลิกยกเนื้อดมนอสไลทำไมให้ตายตายเอ็นเชยเนื้อเวียขมันระบายให้ทั้งไงนี่ยื่นชูบชูมวยหนังไอดอแตงปีรุกได้กวาดนังทัวการเวกใหญ่บ่อสไลทะเลประเทศนับบัตรนังกระดาชีดมนอสไลชูนแต่ดาวปอนปอนถนัดตีดับปีหายการไม่เทนบันโตเวนก็มันพลิกจำพวกเนอเนี่ยสหการความตรอดเมียนซีโอมาสเตอร์คลับบังวักเนี่ยดังนอมไอคลายจีเนี่ยดังนอมธุรกิจกัมพูลหนังวิชิสทันซีโอบังดอนดิสต์ไอคลายจีเนี่ยดังนอมปุกไก่หนังเนี่ยรกซีปุกไก่ฮาจิบิเซคือยังสมอกุลการประเทศเนี่ยมันต่อเวนสมอกุลถัดดาลธนีกีไอเกเตอีออนหนังทนายปอจีดแคมเปญฮาจิบิเซคืออกุลถัดดาลธนีกีอัพวัตชนบัตหนังกะเซกัมได้เชียร์ธนีกีรวดความตรอดาลเราเชียร์กสิกรเชียร์ไปแท้คือตามระยะการพัฒนาในอันเตียนในเมียนการอัตราการประเตียบให้มวยเป็นเตี้ยคือยังส่งออกก้นตารางมวลสิทธาวิ้งได้ตัวตัวในสวากรรมดอกดั่งประตูประเราหากตะวันจัดคลังเหมือนแต่ให้มวยเตี้ยคือการตายปีแท้มวลสิทธาวิ้งก็เมียนพัฒนาในอาหารอุปกรณ์ก็เมียนพัฒนาในเชียร์แหละขณะยังอ่านอย่าท่าเชียร์กันจับท่าวิกาจูนตาดาสันนิสัตเจ็บสักคือพนักงานเงียชรานกันไล่คลางเหมือนเต้นในชั้นแรกจำพวกองค์บริษัทได้กวาดจับตีดับปีลางมาชั้นนำทีมวยเมียนปังฮาทวิกาคือไอเตะตองเตืองงวนสถาวิงบ้านนังจงคร้ายคือเชียดำนังไปแซงมวยเตี้ยก็ยังเมียนเลิร์นออนไลน์แคมโบเดียได้จีติปสาวรวมมวยบังเรียนนังเรียนตอนนั้นไปเชียร์ประวัติขมายให้เรียนออนไลน์แคมบอดีก็คือทัวร์ไอชีวิตกันแต่จกใจโดยฉะนั้นนักน้องทั้งไงนี่ส่งมารำแต่เสน่ห์ชนมาการการไปที่เนี่ยบรรทออเป็นเชียร์บรรทออให้ทั้งไงนี่คือเชียร์ทั้งไงบริวารนับบัตรในไปที่บอลโจชนะประไปในเชียร์ขมายให้เชียร์ตุเตอร์ไปเชียร์ประวัติขมายแต่ยกใบสำล้อจูนตอนนั้นเนี่ยเมียนกลแต่งเฟชีพิเศษประตัวปีบานจูนตอนนั้นเนี่ยเมียนกลให้แต่ยกตะวันเธออัดเวียขมันตั้งปีจานจังซัวชนะอารมณ์เบียร์คนเวงถ้าตาทั้งไงดังเบนอารมณ์อย่างนั้นได้หายบานเตอร์ประมาณวัดหายจ่าได้ใช้ส่งจูชมวยดังไอดอลอัมพ์พ่อจ่า
ចាលអរខ្លាំងមែនតើចាស់លោកអ្នកមីងបានទទួលទេវតាឆ្នាំថ្មីជាមួយក្រុមគ្រួសារឬក៏យ៉ាងណាដែរបាទបើសម្រាប់ថ្ងៃនេះគឺមានអារម្មណ៍ថារំភើបនឹងសប្បាយរីករាយយ៉ាងខ្លាំងដែលបានមកចែករំលែកនៅចំណេះដឹងក៏ដូចជាព័ត៌មានថ្មីៗដល់បងប្អូនសាសានុសិស្សទាំងអស់ជាទីគោរពសម្រាប់ថ្ងៃនេះគឺមានអារម្មណ៍ថារំភើបនឹងសប្បាយរីករាយមែនតើបាទចាលអរខ្លាំងមែនតើចាស់លោកអ្នកមីងបានទទួលទេវតាឆ្នាំថ្មីជាមួយក្រុមគ្
chụp môi nâng trong cửa xa đây rồi tế. Này bạn ở con chị bà thân ở chuẩn bị xua đó nè trong cửa hành năng việc mến nhóm ngày nay bất chí mẹ rõ rơi bản tên là bạn mà chạy mình lại bọc sao nâng ở cái lưỡng mùa chùm đuôn đọc ôn tôn tì đọc bì hay chụp bùa rõ cho nào rõ mà nhóm nơi ngày châu xem khám ai nâng mẹ rõ khá giả bài đến đây câu vật tay ca chụp bùa ca tập tùa tê bà đà nâng cư mình bèn chia lại cả nạc cửa xa thống lại cả nạc cửa xa tốt bùa dưỡng chia câu nẹ khai chấn ở bàn chôm một bùa xa nâng ngày chà ở con khám mình tên hai bàn vô chẳng hàm tư vọt bàn màn vọt đấy chụp bùa chẳng hàm cư vùng toàn bàn vô tê tế bùa tay nâng biên cầm rộn tư chạp nông bê chạp chạp nâng tư mùi khổ xa rất có mật phẹ tư chỉ mùi mật phẹ rư mùi tiết nâng ai chơi mùi nâng mật rô cà nghi chà ở việc mân âm phô vinh miên cầm rộn tư nà nái khỏi bì anh dạy tha sai đưa co khẳng sai chết á và sản phẩm nhóm cứ miên cầm rộn muối cứ từ hai chị do chẳng hạn từ bậc kiên pressong nơi ai vọt kẹo mình ý đài nơi chất kẹo hàng hàng nhóm tòa hay cầm rộn nó cứ từ cho mùi cửa xa phòng đài này chào con khai mình tên nghị mà đón nhận sản phẩm với chân năm này cứ gặp bán tới nè tế cứ nơi ở Phnom Penh chẳng khỏi bị chập bon cho chân năm và hai chị ai nâng tới sọc của dương ắt lấy tê riêng roa ở bị thị bon và bay này chiếc máy xanh xanh dương thở tay cột nâng đăng côn nẹt miền côn tắm bắt tới dương thở đăng côn hoảng ngày và tay chia ở cà phê xe để dương ai thưa bon chờ mối nâng bon ôn tặng ăn làm ai ruộng khnhi co sang cả sao phải bon chiết nâng ai là o chiết khó dương cả mót sát miền chấm nẹt đăng phong phu hay chỉ đàm rồi chân này ở trở lập màu và thiên động bát ở bao nhiêu nơi thay ní vậy cứ tiện tông thằng nó cầm hoa ở bao ôn ôn thằng nãy thì đập quạt tay tại mơ rụng lòng đấy cho nên niêng xong đào bay vào liền đi chun thằng đào việc mình ở bao nhiêu cứ lột tay chuẩn hí quan năng thuộc cả bộ sai thằng lơ và thiên động bát nơi thằng ngày này chả bà nãy con nè rồi rồi mình nói tiếp rằng việc mình chỉ bật tham nhung bát xong chủ đề xua đào tôi sẽ kết chun bị sai cứ bao ôn thì đập pi nhung anh nhà này non luôn tí buộc nhung thưa mấy cái nông ca những nắng chúng ở trong bát chúng tay chân hí chi phải đặt sơn này chi lại không sai chỉ cả lớn đặt thân được không khai của bông tràm tại bát bón ở trong ba mình to cà rốt xa thân bạn nhà bát đục đồng để dịch cắm năm tìm mùi nơi chi san xì ở ngày chập pu chân nào bật rõ chập pu ở vậy để nhôm trong trai mình lấy ôn ngày nắng miên chả ra còn co bật tay nhôm ban sầm đặt sầm răng vô chấm nói khlâm khlâm đầm bay ở quạt bàn vô hơi tới nâng cầm ao miên việc để sợi nơi ngay bật topi bật lồng bạn đục hạt bật topi bật chọn bạn đục chúng nói tìm mùi nâng riêng mình học bí giác đàn đục bồn chúng nói tìm bí bằng cách tâm nẹ tâm nông lỡ cho mùi nẹ chung vinh khá luôn chúng nói nâng cứ bất chí dòng khán hay chúng nói tìm bấy cứ chơi rớt rớt mình ban chơi rớt rớt mộc chùm nền nhà hào ý muốn mình chọn hay chúng nói tìm buôn nữa cứ mình phải ban bắt đầu dòng khán tên lơ mộc chí chùm nền tuần nữa khá nông bê riêng tìm đọc bì chắc bố ca riêng nhà học bí giác đàn đục bồn vinh cứ miên mù là hai chí chất chúng nói chẳng nói miền tra đôi chia có loại miền cà phê cho bạn lo quạt chớ có miền cầu đại cho bạn lo hay nâng quạt miền nhẹ lời tật chật hay tới chập bua chúng nói chẳng đi đá nhom xong lời tật chật ao thì xe phải ôn bao tiền đập pí quạt miền đòn thang quạt con chớ nâng mền sầm lại lơ dương cà chân bi khang khang cái cứ không luôn dương dương tới tập răng tai nụ này hay miền cầu đại cho bạn lo dương cầm nọ thang cho nam nắng dương cho bạn đốt hay dân chồng còn lo mà nịt tay nịt tay hay mua bên tiết miền cao bị phe cho ba lo cứ xa na thằng mẹ nhom ca ti đập pi đôi kia bờ sân chỉ dưỡng miền cao bị phe miền việt cao bị phe việt đẹp đôi chưa hai ti muối thằng làm dưỡng đá chẳng dưỡng nghề đá tham màu đang dưỡng điện ấy chẳng dưỡng nghề sửa đồ này hay mua bên tiết khoa ca lực tật chặt chụp bộ khoa ca khoa lực tật chặt miền nào lực tật chặt dưỡng lo kiểu kéo cái cổ xa dưỡng này chẳng
khổ xa dưỡng cứ chia cả ta đã sẵn khăn ta vậy đã sẵn khăn trên cái nội tiết cứ luôn này miền được luôn này ai lơ tập chất này bạn là ngày hay môi bên tiết bằng ca ấn đang đẹp xa tầm mẹ tầm nó chung với nhạc chung vinh luôn này bạn lọ nhạc chung vinh luôn nâng miền chỉ cho ra đôi chia mật phe bóng phá ôn riêng cho bóng mật rung chùm non rửa bóng bóng riêng cho bóng lơ chùm non dưỡng rưu gò lục rưu nhạc rưu rưu gò bị xác trong cửa xa tại mà đồ năng ấy cho bố mất phép dân thờ bằng cách tầm nè tầm nồng mùi quát đôi chia lên sau hai tớ nâng riêng ấy bằng cách ca riêng bằng cách ca lên sau cho mùi quát lại bàn tràn hai tớ nâng bị xác cư bằng cách nụ sau đấy lo lo mùi quát tại nụ sau đấy nụ đá cụp xong cho mùi nâng ca sắc xa riêng sau một mẹn ca đã lên ở phải giáo thứ hai tế hay cho bố riêng cho bóng bánh dương ai tầm nè tầm nồng mùi quát đạp đá đâm bay dương chọn riêng trong điện nam mùi dương score quát dựng đăng thay quạt riêng chúng mình nhấn dựng score đầm bay phải sai to mới quạt đầm bay quạt đăng thay đầm bay dựng đăng pi bom miền thay quạt riêng ấy quạt trời tiêm ấy thui đầm ấy khắc khắc mua chúng tôi chỉ trả là ngày hay chúng nói mua bánh tét chụp bùa lọc rùi nhẹ cái đầu chụp bùa lọc rùi nhẹ cái đầu dựng đăng ấy thì đọc pí rồi dạ pay ở về nhưng mà chăn nam dựng kịch mưa dũ co bàn tay pay chạy sai ở này ở dũ chẳng dựng thời bằng ca tầm nè tầm nò mới quạt mạch bằng ca tầm nè tầm nò đôi chia ca sát xa điện sâu ấy nâng ở tới nâng dựng cứ dựng chu tầm mong sát xa điện sâu ở đôi mặt phe co bàn tay dựng thời bằng ca cái đây sẽ lạnh chụp bùa quạt hay bị sai dựng nhom kịch nhom chia chạy tha sang môi dầm nuối tại dựng mía rắm tha sẽ lạnh khủ ca sát xa cả lò chạy tam đằng này là ngày hay mùi bên tiết chụp bộ cọng rùa xà chụp bộ cọng rùa xà nhưng bắt đầu làm khăn tay lơ ở bồn bồn đại cọt tạm khai để chi nhom chuyện đá ứng chấn ở đầm bay mọi miếng vị và để sợi ấy dân thử và ca tụng nhẹ tầm nón đưa ca sơn sơn ai chụp mùi nâng cọng rùa xà bàn cho ra ơn tam lại thua tập bàn còn ao miếng vị và để sợi ấy để dân lại mọc đồng bình ấy chấn á là ngày nâng chụp đấy nâng kinh trong bàn đồng bình mùi chụp nồn thòng hay mùi bên tiết rơ mùi chụp nề bàn trầm trầy môn năng bệnh chọn bạn đục môn năng mà chọn nhóm chưa tha sao môi chuẩn luôn quạt ọt sơ ban bắt đầu lên đường năng này quạt đau lên từ ca sắc xa một ca sắc xa thì đập pi năng một chuẩn điện thì đập pi tại mặt đó chẳng quạt ọt sơ ban rớt một chuẩn điện năng này hay bật sân bạc quạt ọt ban rớt chuẩn điện năng quân bị bật mà quạt đầu thông một phát tim mũi bật sân bạc quạt chọn tới quạt anh ai ọt đang liền ấy quạt ai ta mật phe rửa ta mật chặt thang đại bằng vải quạt đôi chia mật phe từ liền ấy liền ta mật phe chẳng quạt đang bỏ miệng cho bạn tí pí con đặt ai thua bài tam đây sẽ lạnh bà này lại cả nạp tha con sẽ lạnh chụp đến đi chụp đến cò hay con lưu mật phe rửa xây xây phép bò miền kho mà con chớn con sẽ lạnh tích tích tái con tư điên chụp đến kho tam đài là hay môi bên tiết chụp bút trong cửa lại cả nạp tha bấm pin bấm nón cửa xà dương ắt sẽ lạnh năng tết con mà tay dương tư bấm pin bấm nón chụp mũi năng trong cửa xà bên chấn chấn có vị trí cả tam môi là tầm khăn này hay vậy là tầm khăn đây trong cả tha vì chỉ cả tam chụp bò môi tiết cứ tiếp xa càng nghỉ bây khác quan trọng riêng tiếp tiếp xa càng nghe chủ đề nắng kết tha ban bạc khai của bố khơi kê rửa nhẹ chân khang bong bao niệm cho bong nên quạt bàn bạc khai của bố cô bật tai quạt đời riêng tại tai quạt đăng thay chủ đề nắng riêng bị ấy vẫn quạt rồi thì tại chẳng hết nhưng chạm môi tiệp phong đa tha khổ chủ đề tập ao sắc ca ao tập ca sắc xa riêng sốt cứ bạc khai của tập ao thì dừng chỗ bạc ao thì dừng chỗ bạc cho môi đừng vía nặng ngày hay chủ nói môi bánh tiết chỉ chấm nói bình chóp đấy cứ ca chơi rơ ca chơi rơ mình chỉ sai cứ mình sau ban bắt đầu từ lời chấm điện tồn mình sau ban bắt đầu lời chấm điện tồn nó cứ sẩm đại lời sau môi chấm luôn thống quạt bắt đầu từ lời ca sắc xa ti đập pí còn ở sau ban đôi chia ca sắc xa mình thay đôi chia thân nạp computer thân nạp phía sau anh lệ hay dừng đứng ấy bật to pí bật to bật chia cào chia lấy thân phía sau anh lệ cứ sẩm khám mày riêng sang cột mày riêng nó cứ tẹt to nó phía sau anh lệ chấn vì chia cả ta chậm bật mũi để dừng trời tài thua trời tài prang prang sau khi mỗi nâng ca dương và lõng phía đập phía phòng đại bạn chà, ở con khá lăng mến tên ở lộp tết chuẩn thí đại bàn riêng rốt nơi chúng nó chỉ tràn nâng chiếc ba nhà hà đấy sau thân hạ tiết đập phía của tài mưa rầm lòng hả vậy đại niên trong trao rõm trên kê nó cứ ca riêng ở phía xã cà đà nục bồn chà, ca riêng ở phía xã cà đà nục bồn vì chưa hướng môi đây sầm khăn hào ấy chìa bật tó sầm em ở tết xe này cái chôn tầng ở đại miên nơi chia sầm nua ở trong ba thuồng chuẩn nội na đại ở lộc tây chuẩn hy lực láng ai comment chào xuân nước hàng cào hay xong cho luôn like hay đừng xé thật đó ở mất phép bông bông tầng ở đại quan cầm bông tại chuột nó pa nhà ha đôi chia ở ca riêng mình ở phía xã cả đàn pol ở miền ca về phía qua ca lực tập chất vì hàng cầm cua xa mất phép được có bông bông hay mua tiết ở tẹt to tầng nâng ca rẻ xa chầm nón tẹt to chầm mối mất phép về khác bộ qua tay thì mình làm thắm
cái khăn sao bậc cái chẳng dừng đau chỉ mỗi cái ở chỗ lệ hay chẳng bọc bong tận nẹt thằng nó nâng chào chập cắt cắt đặt việc về hay mỗi tiết cứ tiện tông thằng nâng ở ca chơi rơi chủng niềng anh ấy cứ dùng khăn khăn hay chập ở rắm khăn mình tên về khăn buộc quạt hiện ai tới chập thì đập bí tới hiện tam khăn nề về khăn tới hiện tam ở cua xa hay mỗi tiết quạt trăng hiện chủng niềng đang ngay bàn tay đang thể hiện nè nè bò miền ăn crop với quạt chơi rơi ở cả lạnh khổ chẳng ở tầng anh ấy sọt sang tai chịu phải nhỉ ha cô đại phong phong thế này thì đập pi trở tại kết cú ai bàn môn hay tam bát tới dương hiền bên này cứ dương miền tây tận để chọn dương riêng nơi tiếc luôn anh hay dương kết cú từ lâu phải nhỉ ha tầng anh đang xuống luôn anh tại ta dương bàn prang api sạc đàn nô phôi hay rồi nới hay tại ta dương bàn chưa rơi chủng niên sạc xa hay rồi nới rồi cho nên ở nghĩa chia bản tỏ mà can ở việc mà nó bao giờ mà nẹt tiệt đừng thua cả bộ sai thà ta quạt miền ở vây đây pi sạc chiêng đang từ lâu bị thiên bọt chả bà chỉ tiếp xúc là việc mến hay năng cái nạn cam cà phong nái hay năng cô xôm ăn nhá cơ rụng năng chụp tiếp xúc là bọn ôn tu sinh này cái chôn năng bọn ôn sơ sàn sơ thân nạn tiền đập pi xa chỉ thầm mây mà đong tiệt hay năng nông cả năng cô xôm này nông luôn mà đong tiệt ở nhà tầng ngọc nía score căn được bà trong bát mua âm phó chia tay tạ sơ một pi bị chia lại dùng đại hồn sai một cây cầm bự hay sập ngày ní cứ trong riêng thì sập thân nạn chín năm thì muồi này bị chia than xì ố thân nạn ai bị âm phong đài hay chấm ôn ôn này nấy vật thiên động bọt bò dưỡng cứ bẹp quan tận năng cổm ho đai mình cua mưa đầm long sản phẩm ôn sơ sàn sơ thân nạn tiền đập pi chấm tao vì miền cổm ho ấy khá tới đai ôn ôn sơ thân nạn tiền đập pi quạt tay tầm mưa đầm long hai đứa tận ngọc nắng cứ vì tui chỉ còn tai pi đại viên bộ mô có đông châu kia tới với ai tới chụp bằng hà thông mùi vừa ở quá para chơi từ ngày cái đó miền bị bệnh sởi ngày cái đó không đài chẳng hay từ ngày nãy cứ bong miền bay chậm nói thông thông hay bay chậm nói nó cứ chơi bay chẳng ôn chẳng đăng thạc chơi lại kia khá hot ok chẳng ngày nãy bong nâng bắp ôn tập ngọc kia chơi muối cứ chơi cật chơi pí cứ chơi cài hay nâng chơi bay cứ chơi vừa chẳng chậm nói thì muối chơi cật mà chẳng ôn sơ sàn sơ muối chậm nuốt á quạt đăng quạt quạt đăng thả rương nó cứ vi ẩn oi, tại quạt hổm hổm cất hổm cài vi, quạt hổm cất tha, pe để quạt riêng ti đập pi nắng, anh quạt quạt trăng khai gì ấy, hai quạt riêng ti đập pi nắng quạt trăng thưa ấy, chân quạt hổm cất hổm vi phe thề lừa rương từng anh nắng thưa quạt miền bành hàn được ngày cào, hai pe để quạt lòng ti đập pi hai tới thưa quạt miền vi bờ đê sài sầm đập luôn ấy, đại tháng bờ sân chỉ khnạ ti đập pi anh cất tạm tích chứ, anh không prang riêng không prang sắc xa, riêng sốt rồi cổ hiệp trong cao phía ban chấm lót bọc chỉ là o sản phẩm quá tệ đọc về chấm chập đam miền về đề xài này hay chập đam cả chủng ngữ depression sản phẩm khuôn ai nhé thôi bà thực chất là ngày chấm nói tìm mùi hay chấm nói tìm pí cứ chờ cài ôn ôn mùi chấm nuôn chìm xếp ôn ôn sơ sàn được sơ thân ti đọc pí quạt đắng tha à chấm nói à với chấm miền tận o nắng vì bà qua đọc ca sơ sàn bỏ qua tệ vận tải quạt nơi tại prang lên tủ sáp lên facebook lên chat rồi mùi của cha tới snai ha ôn bong hay chị tam đài ôn ôn sơ sàn được sơ mùi chấm nuôn gặp cùng tự chụp bật tiệt hai đọc bên chân quạt quạt đắng thả rương tận o nắng vì bà qua hết quạt hồn cài vì vậy quạt nơi tại thưa thưa bật tối khai tự chụp tụm lọt à cọp chạm ngày phần quạt thành từ đôi chị ca đắng thả máu nắng máu riêng này mà riêng tại có ở riêng này có ở cái quạt nơi ta từ lọp quạt nơi ta chờ nơi ta mình phồng hiền mình phồng sát sát thời quạt miền từ lọp ở cọp hay có ở phồng cái ở từ lọp mùi năng này hay chúng nói tị bấy cứ chờ phơi chẳng pê đại đăng tha à từng ao nắng cứ ở vậy để dân trời phơi mê riêng đôi chỉ cần nét ruki mi chỉ vẽ cứ chỉ mê riêng mỗi sầm lạp lòng bạn đục mình tha ôn sát sát nút sát thân nặng sầm công rư vị trí sai quạt tai từ miền miền cao bị phiêu mũi, sản phẩm cà riên bạc lo sản phẩm luôn này. Bàn tai quạt prom thuê vi, quạt đăng thả nắng vi mình lo quạt prom thuê, tặng ôn sơ sàn sơ thân sừng cung, hay đăng thả vị trí xa hay quạt tăng mỏ u rồi toàn miền cỏ mơn miền chạp mà xua tha bong mạch bàn nhầm riên ở tre, mạch bàn nhầm riên ở cài, mỏ bị quạt prom thuê, mỏ bị quạt prom ăn ở quạt, đặc biệt trắng admin đôi chia việc mơn nhớ quạt bàn tại trái đầm lè thì, bàn tai vậy thằng khán cứ ôn sơ sàn sơ tặng ngọc trời tại phơi trời tại ăn ở quạt miên cô ca mũi cho mang lo sản phẩm luôn ấy thằng luôn ấy trời phơi ấy hay riêng ấy không niêm chỉ sa cả tập bậc cách cứ cá khát khao sắc xa điện sầu mình men không niêm chỉ sa từ đa thưa ông phơi pi liệt và sai đa sùng cung vì sao phơi lụt tệ chẳng bóng sôm bạch chạ đọc ôn sơ sàn sơ thạ ti đọc pi trời tại cái prai đâu từ lọp ạt cọ tiền ông nằng ru ấy từ lọp nằng mũi thôi ôn và lọp bạn đục chuộc được phía para chạy hai miếng vịt để xài được ngày cào phòng này hay sờ đọc nó cứ miếng bay chấm nói
Chúng nói tí muối, cứ chờ cất. Chúng nói tí bí, cứ chờ cài. Ai chúng nói tí bấy, cứ chờ thử. Chúng ôn ôn bà bán đăng phí chúng nói chờ tặng bấy đăng hái. Cua tặng cài, hái complete. Nấu tốt, ăn được quát, bán chọc chuôn hôm nay là ngày. Ông quân chả lãnh. Chà, ông quân khả mệnh tên ở lộp âm khoa. Chà, đối chân này ở trong phố chúng nói tặng bấy thằng lơ đầy lộp bán lực lang chuôn tặng đó tết sân này cái chôn mỏi dường. Thật ta lộp mình ở vấy đây chưa đồng nó sài chuôn phụ quát chà. โอเค สําหรับบ่าวๆสาธารณสุขถนัดที่ 12 ឥឡូវហ្នឹងគឺយើងកំពុងតែមានបញ្ហាជាពិសេសកំពុងតែស្វែងសិក្សាខ្លួនឯងនៅផ្ទះអញ្ចឹងឥឡូវប្រាប់ពីកន្លឹះមួយចំនួនពេលដែលយើងស្វែងសិក្សានៅផ្ទះរៀនដល់របៀបម៉េចដើម្បីយើងរៀនទៅកាន់តែប្រកែមានប្រសិទ្ធភាពសម្រាប់ខ្លួនឯងទីមួយគឺការរៀបចំកាលវិភាកអញ្ចឹងបងប្អូនពេលដែលយើងរៀននៅផ្ទះយើងត្រូវតែរៀបចំកាលវិភាកឲ្យច្បាស់លាស់សម្រាប់ខ្លួនឯងថាថ្ងៃហ្នឹងយ
tới hãy đặt mong rule đặt mong rule là tha họ mong của bài vậy đào mong thử hiến này chẳng dương đặt tướng là bạn dương đặt smart đây luôn ấy nhé thầy dương đào mong hiến này là bây chẳng dương bậc cao chỉ nhận lực luôn ấy nhỉ và toàn máu trong nội tiếp bí cứ điệp chấm xong phải đẹp sạch sàng chẳng ôm ôm môi chụp nuốt mà xin cho chọn là luôn ấy liên can tập cái liên can tập kháng xong phải đẹp sạch sàng của sủng khan này miết được chữ bệnh cả ta và toàn rửa à tra cùng này xem xem ôn tới tới vô tới chật luôn p đẹp ôn chừng nào p đẹp ôn ở trên này nát ôn ba cái đặt cùng này pấp ba sủng nua ba chụp lao pấp đập bay mơ bìa rục biếp này cá thua làm hạt xem xem hư sủng nua cá chơi sủng nua xem xem hai chụp này tiếp bấy cứ đặt đặt toàn là cam luôn ấy mấy bạn dương đặt toàn là cam của này dương ăn được một bia ở bàn là ó dương đặt toàn là cam tha ưu tiên họ ngày nắng nhâm riêng cần nết bà nhâm riêng cần nết nhâm thưa ở bàn chấp sắp tập bài sắp bị rồi tới nhâm đặt toàn là cam của này thưa ấy mùi ưu tiên họ tha ở lấy dương từ nay trở nè đặt cô là cam môi từ hết đây rồi môi cô ta ở cặp smile rồi môi cô ta thưa cái cà te hay chẳng á cứ việc ca nghe môi đỏ lò chẳng dương a chui từng cua xa dương hay dương ban cùng rắn sao mà tập phiêu này tiệt hai chấm nói tí bốn cứ chỉ chấm nói tại vì sai sản phẩm ôn khăng mệnh tên cứ cái ta luôn anh chấm nói tặng bay nó cứ thật dạng khăng mệnh tên cứ nước non cái ta như thế này bà dương ăn prom thưa bà dương nói tập chơi nói tại răng tập tưng mình phom ăn hoa tế có ăn bay chấm nói nắng cô bị ăn miếng bớt sợi tập hiệp này chẳng bảo ôn tặng kia cho ăn miếng bớt sợi tập hiệp ăn hoa tam bốn chấm nói nay bông bà con chỉ chưa chạy tha ôn nâng tập tụ ban lực tập hòa ôn nâng ngay bà lòng bà đốt rư không bê thay nâng còn đài nâng ngay ôn chân chào ôn con khang mệnh tên nghĩa mà đo lộc tay chuẩn hi bình đồng khơi tha bài hàm bà con lực làm mặt trăng khang mệnh tên chẳng ở nên trong trong sừng khẹp chỉ khơi tập táp bài nhà tặng ôn nốt rư có chưa cầm hoa đài ở bông bông thì đập bay tay tập mở lòng môi nát đài thông chuyện kê hay sầm khăn chuyện kê chẳng nàng ngày chụp po bánh ha đai tầm khăn chỉ cái bóng pot đai nhom cắt ha vị trí bánh ha chấm bóng sát tì đập bì đại quạt ai nâng bắt po là ca sát sa đến sâu thời tới nâng vị trí bánh ha chấm bóng cứ riêng mình học pi sạc đàn một chấm nói đại riêng mình học pi sạc đàn một po này ha đại thưa ao bộ quạt môi chấm nón quạt thẹn này té rửa quạt mình ai quạt bả chơi nâng ngày bạn đốt rửa gò bả chơi chấm môi nâng ha rubber cọp xem xem đại quạt thời tụ bạn ចាអរគុណខ្លាំងមែនតើទស្សនិកជនទាំងអស់គ្នាជាទីមេត្រីតើទស្សនិកជនទាំងអស់គ្នាបានឡាយខ្សែហើយឬនៅហើយបើបានឡាយខ្សែហើយសូមឲ្យបេះដូងម្នាក់មួយចាហើយមួយទៀតកុំភ្លេចខមមិននៅសំណួរណាដែលទស្សនិកជនចង់សួរហើយជាចម្ងល់ដែលជាបញ្ហាដែលកង្វល់ក្នុងចិត្តអត់ដឹងថាទៅសួរអ្នកណាគឺអាចត្រប់ខមមិននៅខាងក្រោមនេះបាននាងខ្ញុំនឹងធ្វើការលើកយកសំណួរដើម្បីឲ្យវាគ្មិនទាំងពីររួចធ្វើការបកស្រាយនៅក្នុងវគ្គក្រោយចា ដូច្នេះពីកម្មវិធីអ្នកបន្តវិញយើងនឹងមានវគ្គបន្តបន្តទៀតដែលជាសំណួរចម្លើយសម្រាប់ទស្សនិកជនសួរដូច្នេះយើងសូមអនុញ្ញាតសម្រាប់បន្តិចសិនចា៎នាំមកជូនដោយវិជាស្ថាន CEO បង្វឹកនិស្សិតឲ្យខ្លាចជាបុគ្គលិកពូកែអ្នកដឹកនាំពូកែអ្នករកស៊ីពូកែនិងខ្លាចខ្លួនជាអ្នកមានថ្ងៃអនាគត CEO Master Club បង្វឹកម្ចាស់អាជីវកម្មឲ្យខ្លាចជាអ្នកដឹកនាំធុរកិច្ចកំពូល ធនាគារ ឯកទេស Eon Cambodia PLC សាមញ្ញ រហ័ស ងាយ ស្រួល ធនាគារ អភិវឌ្ឍ ជនបទ ដើម្បី កសិករ និង អភិវឌ្ឍ សេដ្ឋកិច្ច សង្គម ក្រុម ហ៊ុន ថ្នាំ ពណ៌ ជាតិ Campaign ជា ជម្រើស ដើម្បី សោភ័ណភាព
tết chiết mùi khăng cứ ác rai tiếng srong lỡ thôn thiên mà nụ khăng đám bay cho rùm co sang khuôn nập hiếp thôn thiên mà nụ Campuchia hỏi cắn tay khăng với chiếc sát thàn CEO tốn từ tua xoa cung sơ ni sơ mô từ tua cá bà đông bán đà nơi với chiếc sát thàn CEO nạc bà nhà bạc cực khổng với nít chắc cam on trả chiếc sơ ni sơ đài mô sắp xa nơi với chiếc sát thàn CEO nâng từ tua bàn cá bông vật hỏi khai chiếc bốc lật bù cài nẹ đất nôn bù cài nẹ rốt xí bù cài cá rốt khơi thiết cơ sol chúc chơi vi cầm nà đàm bà nhà bạc cháy bì chiếc khu khá bà đồng đáp phì phúc lô Red Skin cá riêng ăn vọt chạy sát này nâng từ tua bàn chùm nên bất bà gót mùi rối phía rồi cá bông vật đòi nẹ chúc chơi nông ạ chịp nâng ạ chịp và cam bất bà gót cá sắp xa bàn thèm lỡ chùm nên phía xa chân phía xa ông lê chùm nên computer chùm nên tùm nẹ tâm nông nâng chùm nên đi dây chìa san thi ra nạ cá thê nế cá nghe thuở bàn tọp phi bàn chọc cá sắp xa nơi phế bàn chọc cá sắp xa nơi với chiếc sát thàn CEO nị sân nâng từ tua ban chủng nín trong ba lọ ái phơi ca trong tua nị tì chỉ nẹt đắc nòm nâng từ tua ban prạ trong nốt phù chỉ mới với chiếc sát thàn CEO dương rúm nghĩa co sang thôn thiên mà lúc Campuchia ở căn tệ khăng lỡ chạ chiết nâng chạ on trạ chiết quát đến bàn thèm xôm tẹt tông tua sáp lê xôn mà phơi bầy cà rê pram mùi pram ha pram xôn mà phơi bầy cà rê pram mùi ប្រាំបួនកៅប្រាំបួនបញ្ជាស្ថាន CEO ខ្លាយជាបុគ្គលិកពូកែអ្នកដឹកនាំពូកែ Ladies and gentlemen, let's see our contestant of English speaking contest that they show their impression on our program. Okay, hello. Hello. Yes, can you introduce yourself? My name is Kain Sokhravit and yes. I am a 12th grader from Prasee Sawat High School and I'm from 12A2. Okay, then why did you decide to join an ABA program? Well, I decided to join the Onet Van Dorwin program because I want to overcome my obstacle, a lot of which is stage fright is one of my obstacles. So I want, and I also want to show the ability that most of my friends and I who have the same ability to show people that we have the ability to do something we love. So and also I want to meet new people and overcome my fear. You're one of the contestants who performed the round one, so you will surely go to the round two. So what are your commitments? Yes. Well, after dealing with a formidable opponent, I have learned that there are a lot of people who has the who have potential in a lot of ways and after passing to the second round I am going to try harder and I'm going to research and I'm going to try all my best in order to pass to the next round. Can you briefly tell me about what did you learn from our program? The Net Van Dorwin program is a very good program, to be honest, because first of all I learned that the program is all about encouraging youth in order youth to share their ability, to show their ability, and also to teach youth that youth are a very powerful source of developing the country. Okay, do you have any suggestion to the new generation that they are in grade 12? Yes, why should they join with Net Van Dorwin program? I don't have much to say about this one, but I would like to encourage a lot of people, especially 12th grader, if you have the ability, if you think that you have the ability, and then don't be afraid to show your ability because nobody can spot your ability in the dark. Only if you share it in the light, and then a lot of people can see it, and a lot of people will know nationally and internationally how good we are. That's it. Okay, thank you for sharing and joining with us on Net Van Dorwin program. Okay, ladies and gentlemen, we have three types of contestants. The first is Khmer speaking contest, and the second is English speaking contest, and the last one for the outstanding student. And we provide all the opportunity for all the grad 12 students that they have their potential to show. Okay, thank you. Yeah.
Aeon Card Mobile សាមញ្ញរហ័សងាយស្រួលជាបន្តមកកានកម្មវិធីអ្នកបន្តវិញនៅវគ្គទី2ហើយជាវគ្គដែលពិសេសខ្លាំងមែនតើដែលទស្សនិកជនរងចាំជាងគេគឺវគ្គទី2ដោយសារតែគាត់មានចម្ងល់ឬក៏មានសំណួរគឺតែងតែសួរនៅខាងក្រោមហ្នឹងដូច្នេះថ្ងៃនេះយើងសល់ពេលវេលាច្រើនខ្លាំងមែនតើដែលបងប្អូនទាំងអស់អាចចោទជាសំណួរអីក៏បានដែរវាគ្មិនបើយើងចាំតែឆ្លើយចាំតែជួយដោះស្រាយទេដូច្នេះកុំឲ្យពេលវេលាយើងកាន់តែកន្លងផុតទៅនាងខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតលើកយកសំណួរពីទស្សនិកជនរបស់យើងតែម្ដងដែលគាត់គាត់ថាវាជាបញ្ហាមួយសម្រាប់គាត់ដែរហើយគាត់មិនដឹងថាតើគួរធ្វើម៉េចរកចម្លើយរបៀបម៉េចទេអញ្ចឹងសំណួរទី1ដែលបានពីទស្សនិកជនរបស់យើងគឺពី account Facebook ឈ្មោះថាមង្គលគាត់សួរថា how to cut down laziness បងហ្នឹងហើយអញ្ចឹងតើតើធ្វើដូចម្ដេចដើម្បីកាត់បន្ថយនៅអាភាពខ្ជិលហ្នឹងព្រោះជំងឺខ្ជិលកើតមាននៅមនុស្សគ្រប់គ្នាដូច្នេះធ្វើម៉េចដើម្បីកាត់បន្ថយវាបានដូច្នេះនាងខ្ញុំសូមប្រើសំណួរនេះជូនទៅវាគ្មិនរបស់យើងគឺលោកអឹមខ្វាត់ដើម្បីធ្វើការបកស្រាយចា៎បាទអរគុណច្រើនសម្រាប់ម្ចាស់សំណួរអញ្ចឹងបងបញ្ជាក់ថាបងប្អូនប្រកាសជិះដឹងហើយមនុស្សយើងអ្នកណាក៏មានភាពខ្ជិលដែរមិនថាអត់ទេប៉ុន្តែគ្រាន់តែថាការខ្ជិលហ្នឹងគឺមានតិចឬច្រើនហើយការខ្ជិលខ្លះយើងអាចកាត់បន្ថយបានទាំងស្រុងប៉ុន្តែការខ្ជិលខ្លះទៀតយើងអត់អាចបានទាំងស្រុងទេបាន70ទៅ 80% ព្រោះអីវាជាទម្លាប់ប្រចាំថ្ងៃផងយើងអញ្ចឹងបងអូនសួរថាធ្វើម៉េចដើម្បីកាត់បន្ថយអាភាពខ្ជិលទាំងអស់ហ្នឹងអញ្ចឹងឯនេះបងនឹងចែករំលែកនៅកន្លឹះមួយចំនួនហើយបងអូនកុំភ្លេច note ផងសួរសំណួរហើយកុំភ្លេច note ហ្នឹងហើយបងឆ្លើយបងអូន note ទុកដើម្បីជាមេរៀនមួយបងរៀនខ្លួនឯងហើយយកទៅបរៀនអ្នកដទៃទៀតវាជាកន្លឹះមួយល្អណាបងអូនអរគុណសម្រាប់ចំណុចទី1គឺរៀបចំការងារអត្ថភាពអញ្ចឹងក្នុងនាមបងអូនជាសិស្សមានកាតព្វកិច្ចជាអ្វីអញ្ចឹងបងអូនឆ្លើយខ្លួនឯងថាមានកាតព្វកិច្ចផងបងអូនគឺជាសិស្សអញ្ចឹងក្នុងនាមជាសិស្សយើងត្រូវធ្វើអីគេខ្លះគឺការខិតខំសិក្សារៀនសូត្រអញ្ចឹងបើសិនជាយើងដឹងខ្លួនថាយើងគឺជាសិស្សហើយយើងមានតួនាទីដូចជាការរៀបចំកាលវិភាគសិក្សាឬមួយក៏ការរៀនជាក្រុមរៀនជាមួយមិត្តភ័ក្តិបងប្អូនអ្នកណាក៏ដោយអីដែលយើងបើកបេះដូងបើកចិត្តទទួលយកគាត់អ្នកណាក៏អាចបង្រៀនយើងបានដែរបងអូនឲ្យតែយើងមានចិត្តទលាយក្នុងការទទួលយកគាត់អញ្ចឹងភាពខ្ជិលផងយើងអាស្រ័យលើយើងឯងបើយើងខំមាត់សង្កត់ចិត្តថាយើងនឹងខ្ជិលវានៅតែខ្ជិលអញ្ចឹងតែបើយើងដោះស្រាយវាដោយខ្លួនឯងអាភាពខ្ជិលនឹងវានឹងកាត់បន្ថយអញ្ចឹងបងអូនត្រូវតែរៀបចំការងារអត្ថភាពសម្រាប់បងអូនដូចជាបងអូនរៀនបងអត់ដឹងថាបងអូនរៀនខាងសង្គមឬវិទ្យាសាស្ត្រឯងតែបងផ្ដោតទៅទាំងពីរអញ្ចឹងបងអូនបើបងអូនខាងសង្គមឬវិទ្យាសាស្ត្រក៏ដោយមុខវិជ្ជាដែលយើងត្រូវរៀននឹងមានឯកេខ្លះអញ្ចឹងយើងត្រូវតែរៀបរឹកខ្លួនឯងរៀបរៀងឡើងដើម្បីយើងរៀនទៅលើមុខវិជ្ជានឹងមួយមួយដល់ពេលយើងចាប់ដើមយើងរៀបយើងអនុវត្តវាទៅយើងកាត់បន្ថយការខ្ជិលហើយហើយចំណុចទី2គឺរៀបចំគោលដៅខ្លួនឯងថាពេលដែលបងអូនរៀនទី12ហ្នឹងគោលដៅបងអូនចង់បានអីគេចង់បានជាប់ឬមួយក៏មានគោលដៅមួយសម្រាប់អនាគតខ្លួនឯងទៅហើយឬនៅអញ្ចឹងបងអូនត្រូវតែមានគោលដៅមួយថាខ្ញុំត្រូវតែខំប្រឹងរៀនពេលដែលចប់ទី12ហ្នឹងខ្ញុំត្រូវតែទទួលបាននិទេសល្អមិនបាននិទេស A ក៏ដោយនិទេស B និទេស C ឬនិទេស E ក៏ដោយឲ្យតែជាប់សត្វតអ្នកមានមុខមាត់ទាំងអស់ហើយបងបញ្ជាក់មួយទៀតថាពេលដែលយើងរៀននៅសកលគេអត់តែដាក់ A B អូន A ផ្សេង B ផ្សេងគឺគេដាក់ជាមួយគ្នាអូនអញ្ចឹងឲ្យតែបងអូនប្រឡងជាប់សត្វតជាបុគ្គលដែលខ្លាំងហើយរៀបចំគោលដៅខ្លួនឯងបងអូនពេលហ្នឹងគឺអត់តហួសពេលទេបើបងអូនស្រឡាញ់ខ្លួនឯងស្រឡាញ់គ្រួសារនិងសង្គមជាតិត្រូវតែរៀបចំគោលដៅខ្លួនឯងដូចបន្ទាប់មកពោកំភ្លេចការងារផ្ទះបងអូនពេលដែលថាកតាបកិច្ចអត្ថភាពផងខ្ញុំគឺខំប្រឹងតរៀននេះម៉ែប្រើធ្វើអីគាត់ធ្វើដែរ
nơi prang ta riêng sang ngon ta khăn ông tốt ạp miên riêng ạp miên sâu đây đọc vui chứ thôi ơi bảo nâng khai thì tùm lọc muối chờ là cách ca nghiệp tiền chứng từng ca nghiệp tiền, từng ca nghiệp sản la, từng ca nghiệp sức xa bảo ông thôi từng ọp bằng tay trời chạy bài chạy bê bởi lý khăn ông ca sức xa riêng sâu ở bà lò chứng con trai bảo ông miên bì chùm nói nâng chùm nói tìm muối riêng trong ca nghiệp ạ tập hiếp chùm nói tìm bì miên cô đáy cho bà lò xâm rạp luôn anh con trai chào con khai mình tên ở lúc âm khoa để chân chia bật to xâm nua bị tên sản này cái chôn ở bao nhiêu để mình account Facebook chung mua thám mông rột thả qua cho số thả ta dân thua dân nà đâm bây để xa chùm nóng tiện tông lõ chùm nóng nẹ chùm quỳnh chả châu tơ chùm nơi đó bao ở lộ tay chôn hay để quạt bộ sai thờ lơ thuộc chùm nói chùm nơi thả thờ để xa tùm nẹ tùm nóng lõ nằm bằng cao tùm nẹ tùm nóng chùm nẹ chùm quỳnh để cho nên ở xôm ở lộ âm quạt ở lộ tay chôn hay đâm bây thua cả bộ sai chả bà thật con xùm rạp xùm nô chỉ khăn xùm rạp xùm nô đi nhóm trong bắt đầu từ lơ ca đại dương nó đã xa từ mẹ tầm đó nó ở ban thật thể nó cứ mẹ tầm đại lơ còn đó rob an khi hao cháu tầm đại rob an nó dương a chui khi tụi mình tầm một bàn tiệt hay cho bô ca rob an đưa ca và ca tầm mẹ tầm đó là bay ở ban căn đại lo sợ rồi muốn nó cứ dựng đăng cái máy lỡ cái máy Facebook cái máy bị chạy bị chia giống như a chat lên qua đưa tầm mẹ tầm đó tam bị chạy bị chia của bạn hay tập khán to tha mình đứng bay đại chôm chụp khnì dân dân dậy khnì dân mình đòi lên chụp sạc mui riêng riêng luôn dân dân ca chạy phía xa khnì rương về nhà vậy mui đồng chia chấm này đăng đòi lại khnì tụi mình tập máu hay mui bình tiết này khnò cả đôi chia cả năm thay đi đá cứ bị chia cả mui dân mà cả tập này tập đó chỉ mui bon bón ở đứa có nẹt na đại dương miền tập chân miền tập nẹt tập nó ở đứa rẽ xa tập nẹt tập nó ở mình có dân mình ca tay chia xa chun po đứa xa cây cây môi chùm nón nằm bay ai quạt phải chất hay tới dưỡng có ban một cái mẹ tụi nó căn đã sợ một chùm quạt này hay tới bụi bên tiết dưỡng đang ấy tha mà đôi mẹ cứ miên tục còn bò riêng riêng luôn này chẳng thôi bây dưỡng đang tha mà đứa đã ở quạt nó đại dưỡng trong tụi mẹ tụi nó đưa trong đại xa tụi mẹ tụi nó ngồi quạt nó quạt miên tục dưỡng ai chui tam đại ai là tập hiệp dưỡng chui được bàn cho bố là tập hiệp đại ai tam đại ai chui được bàn nó đôi chưa bề đầm miên bị bạt rửa bàn hà tịch tối dưỡng chui quạt tư hay bề khác dưỡng ai chia ca bắc xa dụ bo đưa gò tịnh phiện xa cho mùi cọt hay mùi bên tiết cứ bị xe cứ bê này chua cà rào dương nhìn nhóm rẽ tè đưa sụp hiệp riêng xa tam tùm liền tùm lọ đưa gò bà này bây giờ nè bàn năng máu hay chùm nọt đang đang xong sở rộng mẫu vĩnh chùm nọt đại dương cua tài đầm bay ao dương nghe xua nông ca tùm nẹ tùm nón bàn lọ cho mùi năng tùm nẹ tùm nón năng bằng ca tùm nẹ tùm nón bàn lọ cứ chùm nọt ra dầm khán cứ sở máy năng Facebook chẳng dương chạm chặt mối quan trọng là rất khăn và tạo mà tiết cứ chun cọ chun po là bê xô sọc tóc hay tân năng ở chui tóc thổ rẽ hay tân năng chụp cái quạt rồi để tẹt cho mối quạt năng ạ con chúng ta cùng chào con lộc tay chân thì tay sinh cái chân chỉ ti sờ lạnh ở đầm bay để xa tầm nẹt tầm nón cứ tiếng sò mịt đĩa tiếng chụp nơi khẳng cái cứ vô để xa tầm pì được chưa nè pì ní cứ chụp pì mũi lòi và sân chia tay sinh cái chân ở toàn chun po tạo đòn mật phe bong po rồi có sao bong sao on này để dùng scroll hay cái tha ở hiện nơi sờ làm mũi khnía rồi có dùng scroll tam giác Facebook cái này ở toàn chun po nhà xa chun po ở lâu nè chả chả ở còn hay ở chia bật to nên trong sông lượng cho sầm nua môi tiết pi account Facebook mua thẻ kho đặt lên có số thật ta dương tra thua đầm đây đầm bay sừng kết ban tha dương miên cầm hoa tẹt tông nâng ca sạc xa thạ tì đập pì cho bàn tham về khá quạt mơ rụm lò ngày hay quạt ăn đang thật quạt mơ rụm lò tiện chẳng thật ta miên dột ở xa ấy hay nước trong sông bà cô chun sầm nua ni tật căn ở lộ tay chôn hay đờ đai chả bạn ở côn sầm rạp sầm nua chơi thứ mấy bà ôn thấy chụp pua sầm nua đẹp bà ôn bạn chọt xua tha thua mấy đầm bay dựng đăng thay dựng miên cầm hoa dưỡng thử suốt luôn anh chỉ muốn xem thà bà ôn đó thằng ngày nắng bà ôn riêng ở phía sạc đàn ở bồn nữ bà ôn riêng bán răng răng riêng sâu nữ răng răng riêng sâu mình thà nữ tên mình thà nữ sẽ là hay ở phía sách nọ ca ở bê đại kê sạc bài đi dưỡng sơ tí đọc bí dưỡng cặp mình thôi phía sạc bài đi bà dưỡng đi chi ca mà sạc bài sạc xa nữ tế riêng chỉ mùi cà rộng mật phẹ đưa cà rộng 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 cà dương kịch dương ngày nay mới dương ai mới làm thay dương riêng riêng dương sờ lọt hay tới dương miền bắc thiên đặc ca thôi mấy dương riêng bậc cả dương ở lên sờ lọt bên sân chơi dương miền bắc thiên đặc ca hay chơi dương lên sờ nông ấy cứ chia cần lứa hay đại dương thôi bàn lò hay mỗi bên tiết dương khi nông cầm lòng pe sắc xa lên sâu nắng miền chùm niên như rùa gò một lọ bò được gò vậy mới đi dương sờ lạnh và topi và cho bạn đột hay nữa hay tới và top một bên tiết dương bàn
chúng nói bên chọn đấy dương ban riêng rửa sắc xa chúng liền tôn mua chúng nuôn để dương ban sắc xa đôi chia để bọn ban lợi lại bị hàng lỡ đôi chia sắc xa pizza sắc xa công việc tơ rửa chúng liền xây xây đặt ôn cật tham sẽ đã sống khăn rồi luôn chúng liền tôn cứ miên cho ra mà tha đặt tại chợ các cái giá ấy chỉ đào là ngày miên quân cho ra chào con lộc ở tại chân hí ai đó khang khai cầm bông chám chả ta ở bông bông rồi có test này cho na khá mau bị khai cầm bông chám sống quan tro hay chui ở nhà chỉ liên được có xe từ đó mất phép bông bông đó ai quạt bàn đăng nơi xa lò lò pì ai đó bao nhiêu tháng pì nè được chưa này ở chia và to đấy nhưng khi ông xong ở lớp do sầm nua vẫn to tiếc là bao ở account Facebook chung mua mông đặt hàng đặt đại đẹp on sợi cọt xu the ở chấm po ca và long tam địa và quan online chả à lần này cứ để xa từ dương từ ban chia xa cứ ở ban thay tam địa social media là bởi tha và long tam và quan online chẳng ở sản phẩm thì đặc biệt đăng tin buồn quạt trời tiêm khuôn ai khác sản phẩm ca và long mới này để cho nên xong chặt và đang bị lục âm quan làm bài ở chia lai top sầm nua và quan chả ok ở đời xa ta con sầm đập on sợi mông đặt hàng để quạt ban xu sầm nua nó cứ lo mình tên hai vị trí sầm nua muối đại on sơn được sơn nãy tì đập pi có đôi chân tì muốn quạt tròn đằng khang mình tên sầm nua nó á chẳng dương còn lon tam bọc quan online dương cua tới tiêm khuôn ai khác chẳng on đang ai tha bọc quan online từ cả chạm bách nơi kì on đang ở cứ chạm bách bọc quan internet bản thân này dương còn lon tam online nhé dương thời cả internet không cả bao cả online phần dương chẳng chúng nói tì muối cứ internet chẳng ông trai tầm internet cực quan đôi chi ưu tiên hoa tập ông chọn wifi được internet ná đại dương cực tha vì mình support lập hiếp đại p đại dương mơ vì tới vì chỗ mà lõ ở tẹt nè dương này chẳng vì mình support lập hiếp khang mình tên hay chấm nói tí ông trai đằng trai miền cao một hiếp môi thật đăng tha dương bật lò ngày nà khai nà chân nam nà hay p nà đại dương trai bật lò hay nó không ngờ pay cho bò nè nà pay cái xu ngày kì chẳng ông trai tận đăng ở p thay đại bọn trời bật lòng nâng phong đài mến tha bê đại dương bật lòng tam online ớt đăng tham bật lòng tam nà phong chê tập bao giờ thay tập biệt thay ni thay nút đọc bê rô tất ớt khơi nha khuôn ai thơ bật lòng thay dây dễ chân bọn trời ta sắc xài chút mà từ xoay rô có đứa cô này thay đại quạt bật lòng bật ưu tiêu hoa thập bật lòng tam online mến bọn trời ta rồi khơi hay chân chạy sáy nâng không bê lời lời nâng khơi bọn cầm bông ta sắc xa tam online mình tha tìm huôn tìm đọc mũi cứ vậy tha sơ tại cục cùng rất tầy cứ riêng tam online từng ở chẳng cứ bắt đầu khăn từ lớp chạy cạm chia tụm nướp hay bong có xong bật chạy tha về để riêng tam online xong bong cũng bằng phần lưu khăn về của ấy phần lưu nó ai bạc bò đó kéo phần dưỡng á của ấy vì bia chia bánh hà môi xâm đạp dưỡng phòng này chẳng đôi xâm nua phần bóng mang xua chẳng tìm mỗi cứ bộ quan internet tìm bí dưỡng đang bật phục hay tìm bấy dưỡng trời tài riêng khu này tàng xoay sắc xa nâng ca riêng tam online kê riêng một chi ấy chương trời ta tam đan ở trong lòng đặt mong rô của nó ấy tha họ ngày nay hiền cần đất đây chẳng đo mong thời hiền này chẳng riêng cần đất vì miền ấy kê khá xâm đạp riêng cần đất miền bật toa miền pa rõ bông rư cô miền mà sân cất lây cất ấy chẳng là bây cất lây hay dương riêng đó là trong lạch ná dương an vọt trong lạch nâng môn môn cừu bán này tha dương phê để dương chứng nó dương nâu tục đặt bay xu quan chẳng vì chỉ cần lương mỗi trong ca và lòng online tới vì miền bắc sự tập hiệp sản phẩm ôn hôm nay năng ấy ở quận trà. Chà ở quận nghệ tạ đo sầm nô bản to pi account Facebook chmua tha kiếm huỳ. Chà ở quận ban cho xu tha can you tell me how to have a passion on study? Chẳng ban vậy cái cứ dùng tay vậy chia rưỡi rưỡi tha passion là trong ca thôi ấy mùi. Để cho nên đặt bay ở riêng ประกอบ đòi passion bóng dương miền vị thị xã ấy khá hay thuần mình để cho nên ở sầm núi này xôm ở phần nào chun tới lục ở tây chun thì chả bạn ở côn sầm đạp sầm núi cứ sầm núi này cứ bất chỉ lo khăn mình tên sầm núi nó nhưng cách tham mình men sầm đạp là thanh ti đập pi tế cứ tu từ chấn cứ đặc biệt riêng mũi đại ประกอบ đòi dự luôn dương dạy bản thạ đòi lo yes đầm bay ở viên miền phiệp mùi đại thà là ổ bật xa cho mùi nâng ca sạc xa riêng sâu rồi bật quạt nâng dương thời tờ dương kích luôn ai anh thà dương riêng đạm bay ở vầy dương riêng đạm bay ở vầy chùm nói đây dương riêng đạm bay ở vầy nâng nẹ khá là có riêng tới tam khá nha có đăng thà riêng đạm bay ở vầy câu đai có ở vầy chân dương thời thà dương cầm nọt thà dương cho riêng nâng dương riêng đạm bay ở vầy sân hay mùi bình tiết dương cua và chạm phong này thà ca riêng mình men riêng tam cái này dương thời tầm biên chan tẹt luôn ai mùi chan tẹt bất cọt hay dương bất chi sờ lạnh bất chi tơi ca năng hay bất chi ai tiên một lần tiên bán đưa bán một lần bỏ mũi đưa ca nghe mũi là o chụp bua ca ở chụp bua chụp nến nắng đưa mồ chia để dương có bông mặt to sắc xa riêng sâu năng
năng hái hay chấm nọt xem xem tiết trong cơ thể vì cứ chụp này mũi này chấm nọt khăn nong năng chẳng dương ai promo đông sập sẽ cái đây móc dương giải thay dương thời ta sờ lạnh như đường miền khăn ca riêng này cho bán lốt hay tới đường miền chăn tẹt nông ca riêng này cho bán lốt chà ông con lục tay chuẩn thì khơi thay sầm lấy bọc quát là móm xè phần tay đã má trong chấm nọt mòn ấy cái passion là không ca riêng to dương đăng thay hiện là mấy ấy dần về cái lá phong lôn ti đọc môi được gọi ti đọc pi thợ long can mà đai quạt ha đăng hiện hoàng ngày đăng hiện là mấy ấy trong bọn này ta chập thế nè hay bọn anh ta phải lo ngay ta chọp ấy chẳng à tầng anh đi về chưa hưởng môi đầy sầm khăn hay cật cù lẳng quên chà chưa bật to xong lợp dọc sầm nùa ở pi khang account Facebook chung một thay rằng ní bộ tuần chà bờ niên chung ăn khó sâu mà chưa sài phong để còn xô tha niên chung miên sầm nùa xô tha ta thua đầm đầy đầm bầy bằng bạch phép chớ khăn ông ẩm lòng bê sắc xà anh dạy khai thác nó phải để quạt cặp bông ta hiện luôn ai mà phải nâng mẹ làm đặc trưng chẳng cua tại phương mày đang bày bật phép chơi từng ngọn nâng chia chồng nói tôi để quạt ai dỗ tới đó sẽ bàn phiền phiền đấy nhé ở sông lộc âm quạt phải cả bọ sẽ chứ ở con trai bọn trai để xua sầm nô nâng đôi bông màn thì bọn bị khang lơ chẳng phải hai chị bọn tâm trầu máu bọn đặt bàn nạp chẳng bông nâng bị chẹp hẹp ôm mà đòn tiền pê đại dương thơ mách pê đại riêng tất cả mọi mẹ làm đặc trưng đôi bông gì mà đòn hay mà đòn tiền cả về phía cứ sầm khán nè ôn trời tại riệp trong cao bậc phiền sắc xa khuôn ai nhờ chúng ta lo thà ôn trời riêng ấy một cái chìa vay để ôn trời riêng chúng nói tí mũi cứ cao bậc phiền sắc xa chúng nói tí bí cứ vờ cả ta khuôn ai nhưng thấy đăng thấy đăng khuôn ai tha dương chỉ xa dương riêng từ lưu một cái chìa à vay mũi cứ thấy bắt đầu từ lưu vía công việc tha mà đòn riêng đi mà đòn riêng đâu á bậc cao tập lọc chờ sản phẩm khuôn ai bên nào đại dương riêng ở chỗ chập đang chờ lại chập đang thôi top miền ở rong tha อาสนกครั้งครูเนี่ยจับดาวบอกบองการศึกษาเจ้าเลยแต่คือไอ้เซนไปจีตเลนตูซับเลนชาติหรือคุณเลนคอมเมนต์ไอ้เซนเซนจังตื้อได้มันเปียกปอนในการศึกษาของเราให้จำนวนติบไว้คือการเตรียมครูนจังจำนวนการเตรียมครูนมาเอาดังไอ้ท่าเตรียมครูนคือวิมีนอัตนาจราเหมือนแตนแต่แต่นี่คือเตรียมครูนขนมการศึกษาจังเอาเตรียมแต่เตรียมท่าไปได้เอาเรียนเอาเตรียมแต่ตัวยกตั้งเพียบปราใจนั่งเพียบจงใจสำหรับเอาจังไปได้เอาทั่วลมหัดมาท่ากันนั่นรู้กิมีชีวะของวัดขมายเรือซอสาองเล่ไต่ตะเมียนกะไลนามุดเอาทั่วใจจังเอาเตรียมแต่เตรียมท่าไปได้กะไลเอาหน้าใจเอาเตรียมแต่เอาตกกองไพ่กองเมียร้องปากตะเจ็ดหางโอ้ยกะไลหน้าใจดังกิเทิมไม่เจจับดาวโอ้ยบัดสะพายฉบเฮียนฉบไอ้ยิ่งบาดเฮียนนี่นอมานอมแต่เรียนแต่ทนท้าไปจังเอาเธอกระทาเตรียมจัดนะขนมกาตตัวยกจำนวนนาได้ยืงอาจจะยืงบัสนจะอาจจะรุมลองมีสนอแต่ทั่วจำนวนนาเซนเตียนจังจำนวนนั้นคือการเตรียมครูนเตรียมจับเตรียมใบดงขนมกาตตัวยกตั้งเพียบจบใจนั่งเพียบจบปราใจสำหรับคนไอ้โอเคฉะนั้นก้นสำหรับโอในบ้านซูสำนวนนั่งให้บัสนจะโอมีสำนวนเซนเตียนไอคอมเมนต์มาบ้านบองนั่งreply ตัวปอนเพียมของนายนะครับจ้าคนเงียบมาดองโลกชนให้วิ่งมาดองเฉพาะสำนวนได้ใต้จังสังขัยไอร่วมต่อยเอาไว้ได้กวาดจังแบนคลางผมพอดกึ่งเนื้อไปได้กวาดกระโปรงเห็นเมียนกาเพียเมียนเอาไว้ซับกรบเอาให้แต่เนื้อไปเด่นเนื้อเลือดตกเรียนนั่งทายมาดองกวาดแสบแต่เมียร้องทักเชิญเพียมจังแต่ตาเมียนไอ้ดำใบประกาศฉนองนั่งล้างเวงจ้าโอเคออกคนสำหรับสำนวนยังดังไอ้ทายมันดื้อเปียธรรมะน้องคือเมียนไอ้เลยล้อมเพียบเชิญเพียบซาเพียบยิมนางไอ้ยังในไปได้ยังรีบจอมครุกรอนบัดโทเรือซ้ำไปเรียกสำหรับสักซาเรียนสดครุกรอนน้อยแต่ยังบาดเจ็บเชิญจนหน่อยนั่งวิปจีสำคัญให้ยมทรมชลองกัดแต่วิธีสัตย์ได้ยมได้ชมบัดทรมชลองกัดให้นั่งทเวียบานโจกใจคือไปเรียนยังเตาประยังเตายำตักมุนนักเรียนยังยำตักให้น้องกำลังไปเรียนนั่งยังยำตักให้ครุกรอนบานครุกรอนให้บริษัทจีแอชและขณะท่าน้องเรียนช่องจอนสำนักเลยเรียนไปทั้งไงมันแมนอาจจะยกหรือไอ้ยิงไอ้เมียนดอกก็หรือก็เพจเจ้าหรือก็ตักจู่จู่ไอ้แต่ไอ้ดักรอมดักคู่กับบ้านยังเอาเมียนนี่รอหลังเว้นให้ยมกระทำมวยเทียบไปคลาสกอดเชิญได้ซาแต่กอดเรียนจำนวนนั่งกอดอดยุลกอดอดยุลกอดเมียนเนี่ยแนวสู่ยังยังเถอะเมียนเนี่ยน่าจะมังโกลท่าไปยังชงอ้อนเนี่ยน่าได้ยังสู่ไอ้สู่กอดบานยังไอ้ชาวกอดไอ้ช่วยดักสไลจมหน่อยยังบานให้มวยเป็นเตี้ยจมหน่อยได้ยังเรียนยังเรียนยังกอดเชิญแม่การศึกษาบอกกอดนั้นคือกอดมันแมนเชียมันดูได้เชิญเลยก็บรรทายเ
ai mọc pi pành hà lên tóc đôi chim miên phong về đẹp đường lệch trần đấy rửa bãi giả cả trong bên đôi chim sầm lấy nồng khan ấy chỉ đá ấm thôi quạt chờ rửa lại cả đôi sầm lấy nhẹ chân khang rửa sầm lấy tủ sạp pro sầm lấy internet facebook ấy chỉ đá ấm này thôi quạt chờ chà ở con khang mình tên test này cái chôn chữ ti cột năng chữ ti mình thấy test này cái chôn cả ai cho luôn là con ông ca chlau ấy tam rồi giả ca reply comment là hàng cao chà nó bây để bong bong miên miên chia chấm lao hay trong chai đầm lấy cứ ai reply nó hàng cao năng bàn hai đứa chôn năng thua ca lợn dọc tay sầm nô nè đại bẹp quan chấm muối năng protein bọt hay chia ba nhà hàng thông thông để ai ở việc comment là bao dương thua ca chai đầm lấy năng đọt sai ba nhà hàng tặng ăn bàn đối với nó chia bật to niêng khi ông xôm lượng dọc sầm nô môi tiệt cứ bây giờ khăn Facebook chung mua thanh nha có số tha ta ai phép bê vị thi xa nâng nông ca lực tập chất luôn ai nà bày ca sắc xa miên bà sơ tập hiệp đai rửa tể đối chứ nét cho tập nông chung nơi rồi bỏ ở lộp tay chuẩn hì đợt đáy đối chứ nét xôm ở lộp vừa ca bỏ xa rai chung bố xâm nô mới đi chà bạn ở con xâm ra xâm nô chung bố ca lực tập chất luôn ai nhưng bật chuyện đang ngay tha mà đồ mình đẹp mà đẹp bê khá có thọ mẹ đó thạp bạn tập chất tại bạn tập chất mà em xâm tải lơ mà đứ tại sao tại lơ đại quạt ở vậy đại quạt sản lãnh quạt trong ban view hồ hai page dẫn thưa ơi quạt mình xong một nồng mà quạt chấn mùa hai đây cả ta đại lơ cả chân dương với dương thời kịch hà ở vậy để dương thưa ban nắng dương thưa ban và sao dương prang prang học biết là tập hiệp nữa bây dương ban prang prang học biết là tập hiệp hay là tập hoa là tua ban prang nắng dương tập tua nhiều về tới phố bia cứ chia thì cái đây mua đại lõ để dương ai thưa ban hỏi công ao tập hai dương ở vừa phong hay dưỡng trong ban là tập hóa hay dưỡng tập bạn tập chất mà chấn dưỡng ở tuổi vào bán này hay mùi bên tiết cả ta lực tập chất cứ cả ta mất phẹt co dần khăn này cả ta mất phẹt co bật tái trong lời thoảng nắng trong và chạy tịnh tham mất nơi cả ta mất phẹt đa dần khăn nắng còn ai lực tập chất dưỡng ban hay bây khá dưỡng ai ở rụp rụm phía xa được gò bị phía xa dỗ bò được gò đọc rai chui ai quạt chui đọc rai rưa dưỡng ai chui đọc rai quạt mình bánh cho bộ bánh hà khác dưỡng miên đôi khi có bật tay bê dưỡng ăn dậy tới ọt đằng bê dưỡng dậy đằng tới dưỡng ai đọc sài bằng hạ bàn được khi tặng ọt hay sở rộp máu cả lực tật chất hôn ái đảm bấy lực tật chất hôn ái bán dưỡng thở đồ tù score cả bật tù tù score nở vậy dưỡng đồ tù dọc bàn bị xác đưa dưỡng bàn là ta nhưng cách thà nè ọt nếp bàn sạp ấy cứ xâm đầy bỏ lục rù cụ sụp hiếp đại quạt chấn cứ xa bỏ con môi dùm đốn còn bàn lực tật chất ở dưỡng miên khiếp thà hàn bị kháng khăn nông màu đang ngay ọt quân trả cha ở côn khang mình tên nghĩa tơ sầm nô bẩn to pi account Facebook chung một thang cali to kilo riền cha bảo bạn kho số mà chia sai phong con số tha cho bảo đã to là cam luôn dạng đôi mà đại bảo bảo quạt chơi hỏi chẳng đôi ở đài lộ âm kho quạt bàn lược lang vì càng lơ tha và sơn dừng chơi dạo miền chấm nóng riêng tê dừng cua tại đại toàn là cam và tay ở quạt trong sơn tha nó về để quạt chơi hao cua tại đại toàn là cam là biểu mệnh còn ai được tua dạo bàn ở trà xong ở chuỗi bọn sai tập ok bọn con trán sầm rạp sầm nô để su máu cứ chặn đau đọc ôn ôn sơn sơn thân ti đập pi mày nắng ngày bọn bọn đang ngày tha dừng đại toàn là cam khuôn ai nắng men dừng tới thưa ai mui đài vì thưa ba đó riêng cái của này khăng pê chứ bởi tại pê để dương đạt toàn là cảm ơn nơi tập chờ tiệt chẳng bao thời ta bông dây hướng về chia anh tịnh chẳng có tịch chiết miên cho bạc chẳng dương của thời ai có cả cho bạc thùng đập luôn này bán này bởi dương ăn hoạt ắt bán đôi bông dây chẳng dương từ ưu tiên họ thà ngày nắng dương thời hiện cần đặt dương ăn hoạt cần đặt ắt bán này chẳng đại dương đạt toàn là cam mùi xong lôi tục ngủ xong lôi tục của lo đại thà bởi dương thưa lùm hạt bàn tê mà ngày nắng dương tục hẻm còn chẳng bao tốc lôi và bên na ngày na bao âm miên lôi chập đào mở thà ô ăn thời ta không bằng riêng mình âm miên lôi sầm đập tục tiệt để hai chấm nói típ cứ bao đã toàn là cam từ lời khôn ánh về đài dương ắt thưa dương nơi tập chớ dương rầm lật tới thà bà sân chỉ anh nhập phòng thời tê và các chỉ miên toàn là cam sầm đập khôn ánh tiệt đấy chẳng dương đã toàn là cam khôn ánh toàn là dương ăn ở quạt bà dương ắt ăn ở quạt không biết miên bao giờ tập hiệp đòi đồng nghiệp nào từ chẳng bao thời ta cất thà bà dương đã toàn là cam hay dương ăn ở quạt phong bà dương đã toàn là cam ăn ở quạt của việt miền bắc tập hiệp đài hay toàn là cam sầm đạp luôn ai nắng cứ dương chỉ nạp bằng cài chấm dương của ai lục bằng bạc việt bán này thở ấp ổn chấm p đẹp ổn đã toàn là cam nhưng đã ở tia ho tha quạt cứ chỉ việc comment mà nè chấm rư miền mong ổn nào mà nè ổn quạt đã toàn là cam ổn đã tới được chỉ bốc mai dương rư của bong ổn sạch nhiệt mật phe thà chè dương nhà xa ở quạt môi thang này năng nhâm riêng cần nát bà nhâm riêng ở bàn tế đã toàn là cam ở nhau mà nhâm thuê kì
thưa làm hạt mai của bọn chỉ vẽ xe dù mua ở những tờ đây rồi của pu ô rệt tất ấy của bạn đây ở từ nhóm bạn ăn của bọn tạm chẳng bà con nắng pu ô nắng đôi chỉ biết thay dựng đặt rất na ở kia giờ về chẳng dựng chặt ra mở ăn của bọn này về đẹp ô ăn của bọn mật phe rồi của kru sa của ta ngày nắng câu này nhặt ăn của bọn ta mật phe ấy nhặt ăn của bọn ta mẹ chẳng trai tại thưa tại tám tuần thì rệt tất ấy chẳng tại nắng ngày ở con trai chào ở con sầm nô bàn to bây giờ account Facebook chúa thái son bị say có xua tham bỏng ở ta ca cầm nót cô đai con ông ca sặc sá a chui ở dương chọc chơi chập rồi hạt đai rồi tề chả tệ thông thằng đằng cô đai hay viết thông khả năng mình tên để cho nên xong ở bà cô sầm nô đi chôn tại đào lục tại chuẩn hít đầm bây phở cả bỏ sài chả bạn ở con sầm đạp sầm nô bà ôn phở đấy dương đang hay tha ca cầm nót cô đai để bỏ màn lực lại năng viên cứ đi chưa phan ti môi sầm đạp ở dương đào chấn không mà đá dương tại đa miên phan ti rưu miên ở vầy môi dương đang sầm nốt nam môi để dương tới cứ viên năng nghi sửa đá hay chạp lọ hà cho bố phép châu cháy mình châu cháy vì ca cầm nọt cô đá vì chỉ cả ta mùi cô bật đá xâm khán phá ôn phê đại cơ cầm nọt hói phá ôn mà ăn ở bọt năng phá ôn mà ăn prang prai chi diêm nông ca tu ở nông ca thơ rương nông ở châu cháy ọt hay mà dàng bánh tiết phá ôn trâu ta xâm kết mơ tại khu này tha nông phê đại phá ôn cầm phông để ăn ở bọt năng phá ôn ấy bán đi chầm rãn rư có khóa khát cho ngọt nhạc là cho bơ dương bán đi chấm rán dương bằng rừng bằng tháng hoa dương khóa khát dương bằng chạm bằng bình bằng tháng rưu nè chất khang dương chất khang trong bình luôn dương đó còn ai bạp rưu có chạm bằng bình bằng tháng ở dương bàn ổn chào ổn khá mình tên ở đây chứ nè xâm nua chia bà to tiết bi tiết sẽ nè cái chôn bà dương hay niêng xông xông ai này nhạt lược dọc này mùi xâm nua tiết tể chả bị account Facebook chua thẻ onnet qua số thẻ tao dương tao thua được một đại bản toa pi riêng hai đầm bầy dương trong trang ăn dù trong mà thẻ tiền ca thua lồng hai tiền ca thua mới riêng phù bạn đốt ai nhảy thẻ nơi không khai vòng bầy nâng từ đáy trong dương thua mới đầm bầy ao ca trong trang nâng việc ban dù là hồi tạ đào ngày bạn đốt tạm đòn chả để cho nay xong lột âm khóa bỏ sai chả ok con trai con tặng học niềm mong đại ban châu màu mưa ca lại to hai cô chi cô chia cả đồ môi để chạy chun trong ngày giờ châu sam thay phòng đài là ngày hai bọn tha thơ mấy đam bay ở riêng tới dương à chạm bàn dù chẳng bọn bong dây bị khuôn bong cả muốn á về đại bong ca riêng nơi nặng thì đập môi đập pi á ca trong chạm phần bong cứ miên tịch mình tèn chẳng bong riêng à chạm chạm mày đập pi chẳng miên mật phe chẳng dương à su mật phe dương tha su mật phe đại qua riêng bậc cái tha trẻ mấy tớ ban thua ở dưới nước riêng bậc cài hơi dương trồng trăm bàn dù chẳng trồng nói tìm muối bao pe đẹp bao riêng pi một chia năng muối pe na đẹp bao tình nếp bao trời đầm lạc vì màu vàng phụ ấy bà sinh ở dương ở đầm lạc tế viên năng ai năng lịch dương trăm ở ai trăm bàn và hồ đẹp bao pe na đại dương miền bằng hai muối rư co khu cơ ma và dương tự tu năng sầm pi đại muối à rư tự ngon năng viên là bồng lịch đại khôn ai tại mà đòn để cho nên hơi bao trời tại nâu tục miền là đôi chi sập hơi muối rư cô à ta cầm nai em xem xén sập hơi muối tam một chiệt và vót cần nết chỉ vẽ rư cô à so sát mai ru cây nắng ôn miền sập hơi muối đặc biệt nâu tục ru của môn có đôi chi ru của môn xem xén rư cô làm hạt xem xén sầm nuốt xem xén còn là không cả đàng muối nằng còn là không sập hơi nâu bọc phần dương nằng đặc biệt ấy pena đại dương plek dương miền sập hơi muối chỉ cồn rư cô sầm mai lấy sầm mai bắt chay cà phê chi hơi bồn đôi chân này hơi tua sát cô sầm khăn này rưu của công chức tờ bà ôn ách nâu tốc nâng nông ở nâng nông vơ phần dương ná dương con tốc viê tớ đam bay bê na đại dương trong rùm lắc trong khơi vi màu quánh dương bao công chức tờ bao tu sạp móc cứ khơi nhạy ai tại mặt đòn và tái bà chết bê đại dương nâu tốc công lịch đạo ở mua phòng lên tới đó lên dây tha sẽ cái đây bà thân á đọc bê đạo ở trong nông chương cà trộm chằm đọc bê chân rất vui bà ôn rôm về mô á đang thật thiên đọc bọt nóng tục nơi lại nè chân chúng ta đang dọc khăn bà ôn ai miên cả đám môi nâu nâu cục mục chia đẹp bà ôn trở liên nâng bê na đẹp bà ôn tình nế bê na đẹp bà ôn riêng trong cao bà môi chúng ta lo sản phẩm luôn ái ôn trở tầm lặng vì màu vệnh chân vì ọt lệch tỉ còn là tha bê đẹp ôn đồng lập tới đôi dương cơ màu vinh chứ nhé đôi dương cơ chúng ta hiểu chia dương màu vinh chân chẳng thôi bà ôn trong trăm bàn dù hay ai nâng to vùng tờ cầu tiết đọc bà ôn rư cổ mật phe đo con trai cho luôn dương tiết ở tầm dương miên sập hơi mùi cho bà lo xâm ra bà cầm nọt tra ca sắc xa bà ôn ông con trai chào ông con khám bản tên việc không bằng tặng phí rộp chàng tế sẽ nạy chôn chị tì xa lãnh chùm bùa xâm nô môi chùm nôn tệ tôn thật đăng ca chơi rơ rơ chùm niên ca đạ hà rù bà co ai chị đám cứ dương nâng thua ca lược lang hay bộ xa rai nợ bà thiên đọc bọt bà to tiết chùm bùa vẹn lai show bà to tiết vì chân này chia bè liều bằng to đại sao đại dương miên cầm nọt đại sao này
Nếu không xong ai việc mình tặng phí rút phương ca sở rộng sẽ kết đây từ lời bật thiên đọc bà rộng bà dương này ngày cứ tiện tôn tại đường 3 nhà ha tặng bay rồi học sập đời gửi tại một đoàn rộng bà phá vôn thân hạ tỷ đập phí đại phụ quật mình trâu mơ rộng lõng tỷ. Ở trên này ở nếu không xong bà đo phê và liên đi chun tật đo lục tạch chuẩn hít đảm bây phương ca sở rộng sẽ kết đây là quên chàng. Bạn ổ côn chia ruộng máu chúng nói đẹp nhóm bạn thì rõ khăn lớn nó cứ viên chia chúng nói sập khăn sập khăn đẹp nhóm bạn thì rõ chẳng nhóm bạn xong sở rộp chôn phôn phôn đầm bầy ỏi công ao miền ca phát niết rửa ca thật lôi hay nâng bị xét công ao miền vị bệ sở rấy cao bị bình chọn bạc đục chúng nói tìm mùi nó riêng hay ọc bị sạc đàn ụp bồn chúng nói tìm bí cứ dương thư vô nhàng ná đại pha tùm nẹ tùm nó hay nâng phí yên bằng ca tùm nẹ tùm nó chúng mùi nẹ chung với nhà bàn lõ chúng nói tí bấy dương trâu cầm nọt câu đau ở ban môn trọ bạc đục đầm bấy dương biên câu đau thay dương trâu ta tên nà tên nát hay chúng nói tí bốn dương trâu ta khá nông cầm lòng tí thân nạc tí đập bì nắng dương trâu ta phòng rừng chùm niên tốn đưa chìa công chức tớ rưu phía xa ẩn lệ chế đạo bố viên bất chí xâm khán bà tò bì dương to mò vị trí ở xa co vị trí lại bạc xong ổ cơn chà ổ cơn ngay mà đào lộp âm khoa vinh mà đón phơ ca sở rộp sạch đấy lộp bà thiên đọc bò dương nên thằng ngày này đai chà bà ổ cơn trang bà thiên đọc bò dương cư này dây ông pi cầm hót đại sơ sàn sơ thạ tì đọc pi mình cua mơ rầm lòng chẳng lấy bom ban lược chẳng cư miên បើខ្ជិលបីខ្ជិលកាច់និងខ្ជិលធ្វើអញ្ចឹងបងប្អូនបានស្ដាប់នៃការរៀបរាប់ពីខាងដើមមកហើយអញ្ចឹងឆ្លៀតនៅក្នុងឱកាសហ្នឹងមានតពាកជូនពរទេនៅក្នុងឱកាសបុណ្យចូលឆ្នាំថ្មីប្រពៃណីជាតិខ្មែរហ្នឹងក៏សូមជូនពរឲ្យបងប្អូនប្រជាជនកម្ពុជាក៏ដូចជាបងប្អូនសាសនាសិស្សថ្នាក់ទី12និយាយចំគ្រប់កម្រិតតែម្ដងជួបតែសេចក្តីសុខក្តីចម្រើនហើយធ្វើដំណើរទីចិត្តទីឆ្ងាយជួបសុខសុវត្ថិភាពផងដែរហើយបើសិនជាប
ផ្ដោតជាកន្លឹះនឹងការចែករំលែកច្រើនអំពីបងប្អូនសាសនានិស្សិតថ្នាក់ទី12ដូចជាវាគ្មិនរបស់យើងគាត់មានការធ្វើបទបង្ហាញជាច្រើននៅក្នុងផេកហ្នឹងអញ្ចឹងបងប្អូនមានបញ្ហាមានចម្ងល់បងប្អូនអាចខមមិនមកសួរផ្ទាល់នៅក្នុងផេកអ្នកបន្តវិញក្រុមការងាររបស់យើងគាត់នឹងរៀបរៀងគាត់នឹងផ្ដោតដំណឹងជូនបងប្អូនវិញហើយជាចុងក្រោយមានតែពាក្យជូនពរពី បងអំផុសអាយដលអ្នកបន្តវិញអរគុណច្រើនចាអរគុណវាគ្មិនតាំងពីរោគហើយក៏សូមអរគុណដល់ទស្សនិកជនជាទីគោរពស្រឡាញ់ដែលបានតាមដានកម្មវិធីអ្នកបន្តវិញការ ទឹកផ្លែឈើតែងតួជូនតាចាស់ចាស់ដែលនៅក្នុងភូមិដូច្នេះនាងខ្ញុំក៏សូមថ្លែងអំណរគុណខ្លាំងមែនតើហើយក៏សូមជូនពរដល់ពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់មានសេចក្តីសុខចម្រុងចម្រើនរកស៊ីមានបានចាជាពិសេសគឺមានសុខភាពល្អតែម្ដងហើយនាងខ្ញុំក៏សូមខន្តីអភ័យទោសនឹងអសៀស្រ័យរាល់ការខមមិនសួរក៏ដូចជារាល់សំណួរដែលបងប្អូនទាំងអស់បានចោទសួរដោយសារតែយើងមានបញ្ហាបច្ចេកទេសតែងតួចដូច្នេះសំណួរជាបន្តបន្ទាប់យើងនឹងធ្វើការ បកស្រាយនៅក្នុងកម្មវិធី live show នៅក្នុងវគ្គក្រោយៗទៀតដូច្នេះសូមតាមដានជាបន្តបន្ទាប់នៅក្នុងការ live show កម្មវិធីអ្នកបន្តវិញដូច្នេះនាងខ្ញុំក៏ដូចជាវាគ្មិនទាំងពីររូបក៏សូមអនុញ្ញាតគោរពជម្រាបលាចា